Fake joining program khlaijagwi tongkha, kwbangma voter TSP party o thangkha, obo haino social media twi awaijagwi tongkha. Obo hairokno nugwi khuk khengkha sikla adongrok. Fake joining program TSP party o khung thamsai nukhungni khorok chisai voter thangkha TSP party o. Obo haino awaijagwi tongkha. Kanchanpur amchaini Nasingpara, Asapara, Khanswnam Para relief camp ni kwtal voter rok TSP party o thangkha tei joining khlaikha hwnwi obo haino social media twi awaijagwi tongkha. Abono nugwi sanja jorao relief camp ni sikla rok emergency press meet khlaikha tei borok bubagrani logi tongo hwnwi bo sakha. Thangye phuaini 7ta 8ta girdo bung thangye public meeting khe phiya. Hinkhe abo digi public meeting o bung kwbangma jat jat khe jang chini takhu Philip Reang bung phano Tipra Mothani ongye tao candidate bacha tongo. Bini against o bung bangma counter attack khemo rao, hinkhe tma tma khemo rao phano nrao social media o nuknai, abo le ang detail sa thang siya. Are mi pho tini yok bung bodi khe social media o chung viral ong thangmo nukmo ding singkhe Naisingpara, hinkhe Asapara, hinkhe Khasnampara, boroni joto suhu youth, boro 3000 family ni youth rok le TSP o se support ong paiya thangha, nangkhruh paiya thangha, himo ma kautma no ang nang joto no phikhlai mchumsei. Bo joto suhu lai thangmo nang social media o bodi khe bike rally dui de ha, gari rally dui de ha, tini o khemo nukmo ma le, abo ma le kwbangma baja ma le tini o abo TSP no tini chini takhu Songkor Reang, chini ata Songkor Reang de hene ha, tma de hene ha, bungno nangkhruh dui khe phano ongmaya pa hale, mami khe besi chini baja ma o le ada le chini bike thaus tauye kamaya ma pho, kamaya khe ongnai rok phano tongpaio, hwnkhe abo dima baja ma rok phano aboro rally o kwbangma bulsing paina tongo. Himba tre abo khui phiye tini baja ma rok tini maha no o samung kwrwi khe ma rok abo rally o thangye tini sasu berai dui tma dui khe pho thangni ma phano kwbangma tongpai mio. Himba bangmo sing baja ma le abo rally thangmi phi pho tini bo TSP no nangkhruh mi phano chung himaya hiye chung samaio. Abo dui kheno tini o chung baja ma rok pho yaphang chini o chung boro 1997 chini o chung ro Tripura o phaimo takla be khe 25 years, bosi kholphe ba thak ya laiye thangha chung ro Tripura o tongphaimo. Hwnkhe boro Tripura tongphaimo chini long pending issue no sposo solve khe ri pho bung campaign khruh phai phuh o bung bubagra no bung chini takhu ata Romen sakha o bung krathum dui khe bung kul dui khe tini mphang ni le msa no le kul dui khe bung ongye tongmo ma. Abo mano se chini koi ekjon boro local media bai himba chini opposition party de ha, tma party de ha, abo dima borok rok se tini o abono attack kheye, tini abono wrong message kheye, jar jar khe saye tini bubagrani je image je joto suhu ong tongmano abono down khe khetma khe tini aboni khe advantage lani chongmo male chungne jaha kha tongya. Abo ma joto suhu khetmo male wrong message se ongye tong hiye ang chung youth bajamani dui khe chung sirim chuphui abo khui phiye tre bubagra aro kau samo kwbangma tongo. Aboro kau samo nrao detail khe khna thang si, thang sing khe nrao ni khaphang pho muktwi khe ema rok tongnai sei. Mami sing khe bubagra bung last o kau samo le ang jodi se thoiye tre we achai khe ang le bru ongye se achainai hiye bubagra sai khuina ma tongo. Abo dui khe keha pho chini Tripura o neta rok keha pho bo dui khe samai ni ma kwrwi kho. Abo dui khe ong tongnai ma raja no de nung bo dui khe ja ja khe nung kulye tongnai. Tini nung bo sasu nung social media dio nung YouTuber sasu subscriber maye nung tini keha party bai ma bai nung bo dui khe paiya ye nung bo dui khe raja kini bo khe bo dui khe sacrifice khe tongma nung bo dui khe hamya samo ong tongsi khe tre biskango le jati hampanda metma le chini buru le mai sinai ya hin chung joto khaphango chini bo dui khe ganda rajniti thung tongnai tini godi media ong tongnai tini fake media ong tongnai rokno ang bo dui khe bo press meet dui khe ang samchumnai le bono joto suhu attempt khe tongmo bondo khilai di, bo dui khe ta khilai di. Hinkhe abo khe phiye jang chini brother Songkor no pho ang chung bo dui khe samchumo le ta khe ta o raja skango nung pho raja no keha khatung ma bro ong tongmo dui o. Nung pho raja ni je greater demand, Greater Tipraland hingma nung pho keha nangkhruh nai ha ong tongmo o. Nung nijer pho keha educated tongkhe nini pho career kwbangma nini future o tongkho. Are bo ye nung pho ta pho ta khe ta pho nini somoi tongkho. Are bo ye nung song ye nung bo dui khe dol bak dol bak dui khe bachari tong hang sing khe chini bru le future o le biskango le hok somo thanma se chung le ong ye tongo. Are bo ye chini bru ni, chini jati ni, chini future no nosto khe ma khe bo dui khe habar tala thong hiye joto chini je fake social media tang tongnai, fake YouTuber, akhe je chini brother Songkor, je bung TSP ni candidate ong ye bacha tongnai no pho bo press meet ni khe ang bo kauthai thini saye ang joto no khakchangma yaphai phio.